जाति सोगे जोंखौ लुना नोंजे जोंनो हमारी रोजिना जोंले रिंया जोंले सिजाया नौनो कते खेलो बिरिंगनानी जाति सोगे जोंखौ लुना नोंजे जोंनो हमारी रोजिना रोजासे दी नोंगो मोसासे दी नोंगो असाते बोसोर दंसिनाय दिनै दं थकसालो फायदि जत पालो हालो खोताल मानजनाय ताक दुमादुम खामले बुंदेखा उखरां न खोनायानि खापां सोरांखा ताक दुमादुम खामले बुंदेखा उखरां न खोनायानि खापां सोरांखा इंरा बुबार पान्दै थाय मोजां गैफायखा साल कलक मा होलो आमा साले फाइका ओसा मुताय निसा फाइका ओसा मुताय निसा फाइका ओसा मुताय निसा फाइका ओसा मुताय निसा Serangka tang tumadum khamle pungtika o kharang no khnayani khapang serangka hingra bubar pante thai musang de phaika sal kolang ma ulo ama o sale phaika phaika o samtai nisa phaika o samtai nisa phaika o samtai nisa phaika o samtai nisa Galai handal. Sudah saya jaga benar na. Tabu berarti sebelum ini prodi kita tu. Narong je taklai aja nugu kemani garing tangai mau sano rigana kanai kami tibar kanai jotono palai jak tongka kai tamo onsumu tamo boroni noroni o onsumu pai karon ketan pai masinte kalai ka ono joto prain jaga nugu tongo osam modai no iya sari kandu iya no Bones rokno yorokno tuti rokno kandu do norone o jago rigana jam tiba tapo mathe rok kandui kanmani mane kaimani kan tan tamu desu boni kaisano naharmu chini agi 1240 সালनि chini tirpra haste tirpra o tong tongai bubagra raja maharajani amolni simi chini borongni tongmu gairing logo kanmung rokoba chini tak borok rignai chamathui boni loge jeng agini siri sitiyo tong tongai chini bororongni o borong tesa mutu khaiya kuni jeng taklai 2018 jamira kotor kami osamodani je bodol taklai o wansung kaisano agini siri sitino jengtesa tabungni dinobo sisarinan bagai ebong chini jerai bosa rok saimanani chini borok agiwo bobahai nok sramui bobahai kanmung bobahai chumung kani yakuni chini borok chini bukung barati brasaro bobahai ke obono
sisarin ang bagay jeng taklay main reason abon bagay jeng taklay guiding tangai chini amano osamutino jeng lamsoka jeng asibali bedi boni logi japa khutrugri tonmani chekhok chakhi toljamani mai kaimani kaisleng mai chongmani bailing oborok bebak jeng nahoya kuni jeng sajoka taklai jeng obono chini mul main reason ke obono chini tabuk tong tongnai cherarok guiding rok nuklia bailing nuklia khutrung nuklia japa nuklia oborno jeng sisarani bagai apuni o main reason obono chini reason oboni bagai jeng taklai guiding tangai apuni jeng taklai 2018 tai lukurok no nini bakhate khabate tamusam tam bisisam Jamira kotor osamotai 2018 ni komitini ngai ang lukurok no obono message obono boinamu chungo haiji buskang dino debo kotor makhai khailainai chini obono lugoi khali te kaisa jagao obo hai guiding yakheba tebo kotor ma chini borong ni tomung samung no rugoi kanmung no rugoi buskang 2019 ni osamotai no chini amno lamsogano ni ang khakhayo borono obono no message rinamu chungo kemai tongjak kumu tongmung samung rongno taklai ni hoite tesa gatalbabe chari tisangan bagai mutu khelna bagai joto borono ni bokhauno joto cherai khonai roni mokolono phununa ni bagai sisaren bagai chini origin te message obono hayungni je borongno chini culture riti ni jo chung romoi tonna nangnai chini rignai borok tag borok rignai champi risa obo langa dula chempai rono chung sikmai lak chini riti ni jo chung romoi tonna nangnai obono chini message